Hai guys, welcome to my channel. Kembali lagi guys. Kita hari ini mau makan apa ya? Kita spill dulu. Kita mau makan rajungan sama udang asam manis. Dikasih ini sambal volcano saus sambal ekstra pedas hot lava. Udah. Ini ada basreng juga yang super pedas sama beraneka macam lalapan. Yuk kita mulai yuk guys ya. Langsung kita masukin guys. Aku bisa buka apa enggak? Biasanya sih aku dibukain guys. Ini. Itu katanya gimana sih bukanya? Ini enggak sih? Ini kan? Oh, ini guys. Enggak telurnya. Lala. Ini bagian terpenting guys. Melinggoy. Oh, udah nggak terasa guys, pedasnya udah mulai goyang lidah. Oh,
Oh oh. Oh oh. Hmm. The best. Karena emang ini belinya di itu guys, di langsung pantainya dan masih hidup, terus manis. The best ever. Pedesnya juga nampol, rajungannya juga nampol. Hmm. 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 Nikmat sekali guys. Oh no. Hmm. Ini benar-benar the best ya. Biasanya belinya kalau di restoran tuh kan kulkasan ya guys. Ini benar-benar seger loh. Benar-benar baru aja dipancing di laut. Apa sih istilahnya, di pelabuhan ikan gitu ya, dia kayak gitu tempatnya beli. Sekarang giliran udangnya guys. Kalau rajungan ini tadi cuma direbus aja tapi rasanya tumpah mantap. Kalau udangnya ini aku masak ini tadi, asam manis, bakal nampol tuh. Jangan lupa dong sausnya tetap. Best. Manis banget. Sumpah. Dikabinnya guys. Itu. Sambalnya banyak kali.
Makan ini tuh penuh dengan perjuangan guys. Tapi perjuangan itu tak akan sia-sia karena rasanya enjoy sekali. Oh my god. Yummy. Yummy apple. Yummy apple. Aku terlalu menjiwai. Trot nggak tuh? Oh,
Maaf ya guys, aku terlalu menikmatinya. Lanjutkan perjuangan.
Hmm. Kapan terakhir teh? Hmm. Udah selesai guys. Thank you for watching sampai selesai. Jangan lupa subscribe, like, komen di video di bawah ini. Oke?